Hello, tuni a i kikup khop ding pen pasal khat in ah apple duh mahmah le aman a thupi sak mahmah pen apple ci-in ah na ciamteh un la, numei khat in ah amah i duh mahmah pen chocolate in ah amah i thupi sak pen chocolate ci-in na ciamteh vo maw. Hih apple a duh pa le chocolate a duh nu pen hong kingai. Hong kingai in ah amau lawm kingaite hong suak ta. Tua khit ciangin ah a pasal in ah amah i itna le a ngaihna, a thupi sakna, a lawmnu a it mahmahna a lah nadingin ah hih apple a lawmnu hong pia in ah a lawmnu in zong hong sang. Hong sang in ah a hiang a lawmnu in bang ci hiam cih leh hih apple hong pai. Bang hang hiam cih leh amah i duh pen, amah i duh le thupi na sak pen apple hi lo, chocolate. Tua dan mah in ah a numei in zong amah i itna le a pasal a zahtakna, a thupi sakna a lah nadingah hih chocolate pen a lawmpa, a lawm ngaihpa hong pia, a khusuang koih in ah a lawm ngaihpa in zong hih chocolate hong pai leuleu. Bang hang hiam cih leh amah i duh pen chocolate hi lo, amah i thupi sak pen apple. Tua dan a a kipiak uh, a itna kilah uh, a kipaihsak khit ciangin a nih vua bang hong khansa, bang ngaihsun hiam cih leh ka lawmnu in, ka lawmpa in hong thupi kisim kei si e ci. A pasal in ah ka lawmnu in ka itna, ka lahna, ka hanciamsaknate hong telsiam kei si e ci. A lawmnu in zong, aw ka lawm ngaihpa in ken bangzah taka ka hehpihna, ka itna, ka lahnate hong theisiam kei si e ci in ah hong khansa in ah hong ngaihsun kha. Hih tengah bang hiam cih leh telsiamna kisam. Telsiamna, kitelsiamna a om loh ciangin ah tua dan ngaihsutna, kitelkhialhna, kitotna, kinialna cih khawng piang. A kisam pen telsiamna. Bang hang hiam cih leh numei le pasal pen kibang lo. Pasal in ah a thupi sak a tuam, numei in ah a thupi sak a tuam maw. Pasal in ah gentehna bang hi leh tampi tak a om lakah thum ta gen ni cih leh pasal i thupi sak pen respect, zahtakna. Tua khit ciangin ah appreciation, ama i hihna tawh kituak a lungdampih theihna, phat theihna. Tua khit ciang effort, hanciamna, hanciamsakna cih pen amau thupi sak thei. Tua dan mah a numeite i thupi sak pen bang hi thei ding hiam cih leh emotional support. Amau pen khasia baih, dah baih, lungkia baih ahih ciangin tuate ah a panpih siam ding pasal, a emotional support, understanding, a telsiam mahmah pasal, tua ciang reliability, reliable pasal maw, a kingaktak, a muantak pasal pen amau i thupi sak hi thei. A pasal i thupi sak a tuam, numei i thupi sak a tuam in ah amau i thupi sak tek amau kilak sawm in ah, a hiang a taktak a pen hih i thupi sak pen hih in kisam lo. A numei i thupi sak pen a pasal in kisam lo. In ah a kikal ah a kisam pen telsiamna. Amau i thupi sak pen bek ultung sak lo ding in ah, a khat in bang thupi sak hiam ci tel sawm ding. Pasal in bang thupi sak, a lawmnu in bang thupi sak, ka lawmpa in bang thupi sak ci pen tel ding in ah, amau i duh le a deih bek ana taka piak sawm sangin ah, amau i duh le deihte ana taka piak sawm sangin ah, ka pasal in, ka lawm ngaihpa in, ka lawm ngaihnu in bang deih hiam, bang duh hiam cihte pen telsiam in ah, tuate kihawm siam hi leng pen i kikal hong nuam mahmah ding in ah, kitelsiamna hong om ding. Hih i value, i thupi sakna, a thupi, a kibat lohna le tuate i kitel loh manin ah kitotna, kinialna, i kikamtamna a piang hi zaw in ah, a kisam mahmah pen en i a numei in, numeite in bang deih hiam? Ahih kei leh numei khat le khat i a thupi sak zong kibang lo maw. In ah na lawmnu in, na lawmpa in bang thupi sak hiam cih kikan tuak ding in ah, amau i thupi sak pen nang thupi sakna tawh laih sawm lo ding in ah, nang i thupi sakna tawh laih sawm lo ding, amau i thupi sakna tawh itna lak sawm ding. Tua hi leh pen innkuan hong nuam, ahih kei leh lawm kingaihna kikal hong nuam ding cih hong gen nuam ing in ah, hih tengah pen lawm kingaite bek i zat ding hi lo. Nupa ahi zongin ah, innkuan ahi zongin ah, nu le pa le tate kikal ahi zongin ah, naseppihte tawh zong mun khempeuh ah kizang thei maw. A kisam penpen pen telsiamna hi cih hih munah hong gen nuam ing. In ah a telsiam ding in ah Topa'n thupha pia hen la, in ah hih tung panin ah pilna khat peuhpeuh a la siam dingin zong hong lamen ing cih hong gen nuam ing. In ah chocolate na duh bua leh hong pai vo. Bang ci leh ken chocolate duh lo, hih video a ding ngiat a ka lei hi ei maw. Na duh bua leh hong pai vo, hong puak ning ei. Bye bye. See you.